Estamos en medio de una serie que estamos pasando como iglesia Wir gehen mitten durch eine Serie von Themen, die wir als Gemeinde jetzt hier durcharbeiten. y se trata de los personajes bíblicos, Und es geht biblische Persönlichkeiten. comenzando con Adán, el primer hombre, y pasando por los diferentes personajes que son resaltados en las Escrituras. So, wir fingen mit Adam an und wir gehen oder wollen wir sagen, mit besonderen Persönlichkeiten, die besondere Dinge in der Bibel getan haben. Also diese Themen, diese Menschen behandeln wir. Y me encanta poder formar parte de eso. Es macht mir Spaß. Ich freue mich darüber, dass ich teilhaben kann hieran. Creo que es importante entender el por qué hacemos esto. So, ich denke, es ist wichtig, dass wir auch verstehen, warum wir das jetzt machen. En Romanos 15:4 dice lo siguiente: de hecho, todo lo que se escribió en el pasado se escribió para enseñarnos, a fin de que, alentados por las Escrituras, perseveremos en mantener nuestra esperanza. In Römer 15, Vers 4 heißt es, und alles, was in der Heiligen Schrift steht, wurde früher aufgeschrieben, damit wir daraus lernen. Die Schrift ermutigt uns zum Durchhalten, bis sich unsere Hoffnung erfüllt. Entonces, Dios es consciente de nuestra situación. So, Gott weiß unsere Situation Bescheid. Él sabe que vendrán tiempos de desánimo. Weiß, dass wir durch Zeit gehen, wo wir entmutigt sind. Él sabe que vamos a necesitar algún respaldo para pasar por las pruebas que nos enfrentan. Weiß auch, dass wir Unterstützung brauchen in diesen Momenten, wenn wir durch schwere Proben gehen. Entonces dice, hey, gente, ya está escrito algunas cosas que te van a ayudar. Und sagt, Leute, hey, in der Schrift stehen schon verschiedene Sachen, die können dir helfen. Esas personas que han pasado también por pruebas y dificultades. Denn es gibt andere Personen, die bereits durch diese Schwierigkeiten gegangen sind. Y si tú te fijas en eso, Und wenn du dein Augenmerk darauf stellst, si tú puedes aprender de ellos, que ellos sean tus mentores, du kannst von ihnen lernen, die sollen dich darin lehren. Entonces vas a perseverar, no vas a rendirte en el momento que las cosas comienzan a ser difíciles. Dann wirst du Fortschritte machen und du wirst in den Momenten, die dir schwer sind, nicht aufgeben. Y vas a tener esperanza. Und du wirst Hoffnung haben. La mejor medicina para el desánimo es la esperanza. So, die beste Medizin für die Hoffnungslosigkeit ist die Hoffnung. La esperanza que las cosas mejores están aún por venir. So, die Hoffnung, dass das Beste noch am Kommen ist. Entonces, a base a eso vamos a entrar en la historia de Noé. So, aufgrund von diesem, was wir bisher gesagt haben, steigen wir jetzt in die Geschichte von Noah ein. Y una pregunta que siempre me mueve es ¿cómo es Dios realmente? So, eine Frage, die mich immer wieder bewegt, ist die Frage, wie ist Gott wirklich? Específicamente en cuanto a esta historia, mi pregunta es, ¿será que Dios realmente es bueno? Und gerade in Bezug auf diese Geschichte stellt sich mir die Frage, ist Gott tatsächlich gut? En la alabanza declaramos, Dios es bueno. Im Lobpreis singen wir zwar, Gott ist gut. ¿Será que hay una persona o dos personas por acá que preguntan en el fondo de su cabeza, ¿será que realmente es cierto eso? Kann es sein, dass hier in der Versammlung doch ein oder der andere sitzt, der sich fragt in seinem Hinterkopf, ist Gott wirklich gut? O sea, ¿has movido esa pregunta realmente en tu persona? ¿Es Dios realmente bueno? So, das ist die Frage. Hast du diese Frage schon mal in dir bewegt? Ist Gott denn tatsächlich gut? Bueno, si nunca te lo has preguntado de verdad y buscado la respuesta, probablemente no estás preparado cuando alguna persona te diga, Dios no es bueno. Wenn du diese Frage für dich nicht beantwortet hast, dann kann es sein, dass wenn dir eine andere Person begegnet, die diese Frage hat, dann kannst du ihr nicht eine Antwort geben. Entonces es una pregunta muy importante que debemos mover. So, das ist eine wichtige Frage, die müssen wir beantworten. Y en particular cuando estamos hablando de los tiempos de Noé y la inundación global, So, besonders jetzt, wenn wir über Noah sprechen und über die Sintflut reden, es una pregunta, ¿cómo puede ser que un Dios bueno haga tanta destrucción? dann ist das wirklich eine gerechtfertigte Frage. Wie kann ein Gott wirklich so eine Zerstörung bringen? ¿Cómo puede un Dios bueno cuando
envía a los israelitas a conquistar la tierra, decir, yo quiero en la ciudad que entran ahora, quiero que liquiden todo, pero hombres, mujeres, niños, imagínense, pónganse, háganse una imagen de eso. Ich meine, denkt mal darüber nach, wie kann ein guter Gott zu seinem Volk sagen, so, und wenn ihr jetzt in das neue Land, in das verheißene Land reinkommt und eine Stadt einnehmt, dann bringt alle Männer, alle Frauen und alle Kinder um. Denkt mal daran. Imagínense estar en un lugar como soldado y tu deber es matar a una criatura. So, stell dir vor, du bist jetzt ein Soldat und du sollst die Kinder umbringen. ¿Será que un Dios bueno realmente podría estar detrás de esto? Ist das möglich, dass ein guter Gott dahinter steht? Es una pregunta que yo me hice por mucho tiempo. Das ist eine Frage, die habe ich mir lange gestellt. Y de verdad hay preguntas también que a veces tenemos que aprender a llevar sin saber la Und respuesta. tatsächlich gibt es auch Fragen, die müssen wir lernen, mit uns herumzutragen, ohne dass wir dafür eine Antwort haben. O sea, yo llegué a la conclusión que Dios es bueno sin saber las respuestas a esas preguntas. So, ich habe mich entschieden, einerseits daran zu glauben, dass Gott gut ist, ohne dass ich alle Antworten dafür habe. Por verle a Jesús y entender que Él es la representación del corazón de Ich Dios. schaue dabei auf Jesus und glaube, dass er das Spiegelbild oder das Bild vom Herzen Gottes ist. Y veo la bondad de Jesús. Und ich sehe seine Güte. Entonces puedo creer. Und dann kann ich glauben. Pero esas preguntas por mucho tiempo me quedaron pendientes en la cabeza. Aber diese Fragen habe ich lange in meinem Hinterkopf bewegt. Entonces, para tratar de responderlo en esta mañana, vamos a tener que establecer unos fundamentos primero de antes del tiempo de Noé. So, diese Frage jetzt zu beantworten, müssen wir über einige Grundlagen reden, die gültig waren vor der Zeit von Noah. Y quiero comenzar hablando de unos principios que Dios estableció desde la creación. Und ich möchte über einige Prinzipien sprechen, die Gott seit der Schöpfung hat als gültig erklärt. Que nos va a ayudar a entender la situación en la cual se encontró Noé. Das wird uns helfen, die Situation zu verstehen, in der Noah sich befand. El principio se llama el principio de la semilla. Das Prinzip, über das wir reden wollen, heißt das Prinzip des Samens. Ahora, quiero ilustrarlo de la siguiente manera. Ich möchte das auf folgende Art und Weise darstellen. Nosotros tenemos un patio con muchas plantas. Wir haben einen Hof, da wachsen viele Pflanzen. Como saben, tuvimos un tiempo de sequía por muchos meses el año pasado. Und wie ihr wisst, im vergangenen Jahr haben wir eine Zeit gehabt, während vieler Monate war es sehr trocken. Y básicamente pudimos enfocarnos en solamente las plantas más importantes y había una parte especialmente más lejos de la casa que simplemente dejamos morir todo. Und es gab einfach einige Pflanzen, auf die haben wir uns konzentriert, die versuchten wir am Leben zu erhalten. Und die anderen, die weiter weg vom Haus waren, die haben wir einfach sterben gelassen. Entonces esas plantas murieron y se descomponieron y había prácticamente arena nomás lo que sobró ahí en esa parte. Also diese Pflanzen sind vertrocknet, die sind gestorben und es gab am Schluss nur noch Sand auf der Stelle, wo sie wuchsen. Y después de mucho tiempo comenzaron otra vez las lluvias. Dann, nach langer Zeit, fingen die Regen wieder an. Y comenzó a crecer algo ahí. Und da fing etwas an zu wachsen. Pero ya no era más el pasto, el césped que teníamos antes. Aber das war nicht mehr derselbe Rasen, der vorher da war, den wir vorhin hatten. Era yuyo, maleza, cualquier cosa nomás crecía ahí. Das war Unkraut, irgendwas wuchs da plötzlich. Y el peor de todo, teníamos una invasión en alemán hay un nombre para esa maleza, se llama ancla de pie. Und was das Schlimmste war, wir hatten da eine Invasion von Lüstegrüt. Fußangel. Fußangel, wow. Ancla de pie. No sé cómo se llama así en español, pero si no se llama así, debería llamarlo así. So, das müsste eigentlich Fußanker heißen, weil das ist seine Funktion. Sí, porque si pisas, tu pie literalmente se queda anclado al lugar. Wenn du da rein trittst, dann bleibt dein Fuß genau da hängen, wo du hingetreten hast. ¿Cómo odiamos esa maleza? Wir hassten dieses Unkraut. Pero se expande como loco realmente. Aber das wächst und das breitet sich aus wie verrückt. Pero al comienzo no llamó la atención. Am Anfang haben wir gar nicht darauf geachtet. Con tal que es algo verde. Hauptsache etwas Grünes wächst, ne? Mejor que arena nomás. Besser als dass nur Sand da ist. Entonces lo ignoramos, estábamos con otras cosas. Dann ignorierten wir das, wir beschäftigten uns mit anderen Dingen. Y de repente, ¡pum!
Und auf einmal, boom, y fuera de control. Es como que si entramos en el patio, estábamos caminando por una jungla, por la maleza que había crecido. und auf einmal war es so, dass überall auf unserem ganzen Hof, überall dieses Unkraut vorkam und wuchs. Y no era solamente eso, pero esas plantas ya estaban desparciendo otra vez sus semillas por todo lado. Diese Pflanzen waren schon eifrig dabei, wieder ihre Samenkerne zu verschleudern. Entonces teníamos un trabajo, sí teníamos un trabajo. Und dann hatten wir wirklich eine Arbeit vor uns. Se trataba no solamente tratar de la maleza, sino teníamos que ir paso por paso sacando de raíz a este ancla de pie. Und es ging jetzt nicht mehr darum, nur diesen Fußhakenanker herauszuhacken, sondern wir mussten richtig die Pflanzen mit Wurzeln zusammen ausziehen. Vemos desde la creación que no siempre fue así. Und wir sehen, dass das von Anfang an der Schöpfung nicht immer so war. Porque en Génesis 1:11, cuando Dios está trayendo orden y creando a la tierra, Denn wir lesen in 1. Mose 1, Vers 11, dass als Gott die Erde geschaffen hatte und Ordnung einfügte, habla de cuando Él creó las plantas. er spricht auch davon, als er die Pflanzen schaffte. Entonces dijo Dios, produzca la tierra vegetación, hierbas que den semilla y árboles frutales que den su fruto con su semilla sobre la tierra según su especie. Da heißt es, Gott sagt, die Erde lasse Gras hervorsprießen, Pflanzen und Bäume jeder Art sollen wachsen und samenhaltige Früchte tragen. So geschah es. Entonces Dios diseñó y creó plantas que sirven, So, Gott machte Pflanzen, die uns dienlich sind. que o son hermosos o tienen frutas o sirven para algo, que crezcan nomás de la tierra. Oder, also die waren schön, die sollten Früchte tragen, die sollten uns irgendwie dienlich sein, die sollten einfach aus der Erde wachsen. Y que cada planta tenga su propia semilla y que esa semilla reproduzca otra vez la misma planta en esta línea. Jede Pflanze sollte ihren Samenkern haben und dieser Samenkern sollte wieder dieselbe Pflanze produzieren, von der sie stammte. Siempre según su especie. Genau nach seiner Art, in seiner Art sollten diese Pflanzen bleiben. Y Dios fue muy específico en eso. Gott war sehr spezifisch hierin. Hizo lo mismo con los animales y también con las personas. Genau das Gleiche machte er mit den Tieren und auch mit den Menschen. Es un Dios de orden. Gott hat Ordnung eingefügt. Cada uno según su especie. Jeder nach seiner Art. Pero como consecuencia de la desobediencia, la tierra misma recibió una maldición de parte del Señor. Aber wegen dem Ungehorsam der Menschen kriegte die Erde selber einen Fluch aufgesetzt. Y la maldición fue lo siguiente. Und der Fluch sah folgend aus. Espinos y cardos te producirá y comerás de las plantas del campo. Con el sudor de tu rostro comerás el pan hasta que vuelves a la tierra. Dornen und Disteln werden dort wachsen, doch du bist angewiesen auf die Frucht. Mit Schweiß wirst du dein Brot verdienen, bis du zurückkehrst zur Erde, von der du genommen bist. Entienden, antes de esas consecuencias, es como si lo que ahora nuestra experiencia dice a través de la maleza, eso fue antes plantas frutíferas. So, versteht ihr? Bevor der Sündenfall kam, war das vorher, was wir heute in unserer Erfahrung als Unkraut wahrnehmen, das waren fruchtbare, nützliche Pflanzen. Ahora es la maleza que se multiplica por solo. Jetzt ist das Unkraut das, was von alleine wächst und sich vermehrt. Y plantas que sirven para comer solamente se llega a hacer crecer con un gran esfuerzo. Und die Pflanzen, die man essen kann, da musst du schon eine ganze Menge Energie und Aufwand aufbringen, damit du davon einen Nutzen hast. Pero también hay otro aspecto de estas consecuencias del pecado del que quiero hablar. Und hier gibt es noch einen weiteren Aspekt der Konsequenzen, die die Sünde mit sich brachte. Davon möchte ich jetzt reden. Vemos otra clase de semilla que también se activa en este momento. Wir werden hier eine weitere Art von Samenkerne oder Samen darüber reden, die sich hier aktiviert. Y se trata del serpiente, de lo quien representa el serpiente que engañó a Eva a tomar el fruto prohibido. Und es geht hierbei um die Schlange, die Eva dazu verführte, eine Frucht zu essen. Ahora es importante entender que el serpiente en Génesis representa a un ser espiritual. So, ich möchte klarstellen, dass in 1. Mose die Schlange, von der geredet wird, ein geistliches Wesen repräsentiert.
Y Dios maldice al serpiente. Gott flucht die Schlange. Es importante entender que Dios nunca maldijo a Adán y Eva. Ja, ich möchte klarstellen, Gott hat Adam und Eva niemals verflucht. Él dijo, maldito sea la tierra por causa de ustedes. Er hat gesagt, die Erde sei verflucht wegen euch. O sea, habrían consecuencias que tendrían que llevar ellos. Das heißt, es würde Konsequenzen geben, die der Mensch tragen müsste. Pero nunca dijo que una maldición sobre ellos, sobre su cabeza. Aber er hat niemals einen Fluch auf den Kopf der Menschen gesetzt. Pero fue diferente con el serpiente representado en esa historia. Anders erging es der Schlange in dieser Geschichte. Dios le maldice. Gott verflucht diese Schlange. Y una cosa que Dios dice en esa maldición, Und eine Sache, die Gott in diesem Fluch ausspricht, Él habla directamente al serpiente er spricht direkt zur Schlange. y dice, pondré enemistad entre tú y la mujer, Er sagt, ja, entre tu simiente y su simiente, y él te herirá en la cabeza y tú lo herirás en el talón. er sagt, ich stelle Feindschaft zwischen dich und die Frau, deinem Nachwuchs und ihrem. Er wird dir den Kopf zertreten und du wirst ihm die Ferse zerbeißen. Ahora aquí se habla de simiente. Hier redet es von Nachkommenschaft. Es simplemente otra palabra por semilla. Das ist, der Nachwuchs ist eine sozusagen Nachkommenschaft, dasselbe Wort oder den Sinn von Samen. Y cuando hablamos de semilla de la mujer, entendemos que son los descendientes de la mujer, de Adán y Eva. Und wenn wir vom Samen von Eva sprechen, dann verstehen wir, das sind einfach die Nachkommen gemeint. Ahora que tenemos la perspectiva de donde estamos ahora, podemos ver que últimamente la semilla de la mujer se refiere a Jesús que hirió la cabeza del enemigo. Aber heutzutage, in dem Zeitpunkt, in der Geschichte, wo wir stehen, können wir erkennen, dass mit dem Samen Evas auch Christus gemeint ist, der ja der Schlange, der die Schlange verwundet hat. Sí, la cabeza, sí. Ja, den Como Kopf- dice en la hat den Kopf profecía. zertreten, ja. O sea, está escondido en esa profecía que recién ahora podemos entender. So, das war etwas, was in diesem Wort versteckt war, das können wir erst jetzt verstehen. Jesús hirió la cabeza, dice que eso significa que le sacó la autoridad al serpiente, que es en realidad Satanás. So, was Christus tatsächlich gemacht hat, er hat der Schlange, dem Satan, die Autorität weggenommen. Eso él hizo en la cruz. Das hat er am Kreuz getan. Pero piensa un poco. Aber denk mal ein bisschen nach. Vale preguntar si Jesús o si los descendientes de Adán y Eva son la semilla de la mujer a que se refiere. Entonces, ¿qué o quién es la semilla del serpiente a que se refiere en So, este die Frage versículo? ist jetzt, was ist der Same der Schlange? Wofür steht das Wort Same der Schlange? Entonces aquí estamos ya acercándonos a la historia de Noé. So, hier kommen wir langsam auf die Geschichte von Noah. Porque cuando llegamos a Génesis 6, Denn wenn wir auf 1. Mose Kapitel 6 kommen, ya comienza a contar la historia del porqué del diluvio. da wird schon der Grund erwähnt, warum diese Sintflut überhaupt kam. Dice, aconteció que cuando los hombres comenzaron a multiplicarse sobre la superficie de la tierra y les nacieron hijas, los hijos de Dios vieron a las hijas de los hombres, eran hermosas y tomaron para sí mujeres de entre todas las que les gustaban. 1. Mose Kapitel 6 von 1 bis 2 steht, als die Menschen immer zahlreicher wurden und sich auf der Erde ausbreiteten, sahen die Gottessöhne, wie schön die Töchter der Menschen waren und nahmen sich die zu Frauen, die ihnen gefielen. Ahora, ¿quiénes son los hijos de Dios que vieron las hijas de los hombres? Welche sind die Gottessöhne, die die Söhne der Menschen gesehen haben, Fíjense que Töchter der Menschen gesehen haben. es un paralelo directo entre esta maldición sobre el serpiente. Seht mal, das ist eine direkte Parallele zu diesem Fluch, der über die Schlange ausgesprochen wurde. Este término, hijos de Dios, en el Antiguo Testamento siempre se refiere a seres celestiales, o sea, en otras palabras, ángeles. Gottes Söhne bezieht sich im Alten Testament immer auf Engelwesen, auf himmlische Wesen.
Entonces, no sé cómo funciona eso, no sé cómo un ángel puede tomar la forma del hombre, pero básicamente se lo está explicando de esta manera. Ich kann euch das nicht erklären oder ich verstehe das nicht, wie ein Engel menschliche Form annehmen kann, aber folgende Art und Weise. Que cambiaron de aspecto Sie haben ihre äußere Erscheinung geändert. y tomaron para sí las hijas de los hombres, o sea, mujeres, Und sie nahmen für sich die Menschentöchter, das heißt Frauen, hicieron una combinación entre ángeles, entre seres celestiales y entre hombres, o sea, personas. es gab eine Kombination, eine Vermischung zwischen himmlischen Wesen und irdischen Wesen. Entonces dice, había gigantes en la tierra en aquellos días y también después, cuando los hijos de Dios se unieron a las hijas de los hombres y ellas les dieron hijos. Entonces, estos son los héroes de la antigüedad, los hombres de renombre. 1. Mose 6, Vers 4 sagt es dann, damals lebten die Riesen auf der Erde und auch dann noch, als die Gottessöhne Kinder mit den Menschentöchtern hatten. Das wurden die Helden der Vorzeit, berühmte Männer. O sea, los descendientes de esta combinación de ángeles y mujeres fueron los gigantes. Also diese Kombination von Engel und Menschen, das gab Riesen. Y dice que en aquellos días y también después. Und es sagt, in den Tagen und auch später noch. Quiere decir que antes del diluvio había esa mezcla de raza, pero también después se encontró otra vez sobre la tierra. Und also vor der Sintflut gab es diese Mischung von Engel und Menschen. Und auch nachher heißt es hier. Y el autor implica, él dice, ustedes conocen, ustedes han escuchado las historias de esos héroes que hicieron cosas, por decirlo así, fuera de este mundo. Der Schreiber sagt und setzt das voraus. Er sagt, ihr wisst das, ihr kennt diese Geschichten, dass diese Riesen, diese Helden außerordentliche Dinge getan haben. Entonces dice, y de ahí vinieron, de esta mezcla, de esa combinación. Und aus dieser Verbindung sind die entstanden. Ahora es interesante, hoy día hay mucha evidencia arqueológica de la existencia de gigantes en tiempos antiguos. Und heute gibt es sehr viel Anzeichen dafür, dass es in der Vergangenheit Riesen gegeben hat. Tanto en construcciones que ningún hombre podía haber construido, Sowohl in Konstruktionen, in Bauten, die kein Mensch mit menschlichen Kräften gemacht haben kann, como también huesos que han encontrado de und gigantes, genauso auch wie Knochen, die man gefunden hat. como también herramientas que son exageradamente grandes como para que personas las pueden utilizar. Oder auch Werkzeuge, die viel zu groß dafür sind, dass ein Mensch sie überhaupt brauchen kann. Y prácticamente en todos los continentes, Und praktisch auf allen Kontinenten, acá les muestro solamente una foto. ich zeige euch hier nur ein Bild. Eso es de la zona de Cusco en Perú. Das ist eine Gegend aus der Gegend in Cusco aus Peru. Estas son estas piedras que utilizaron para construir esa área. Das sind die Steine, die sie gebraucht haben, um eine Mauer zu ziehen. Son múltiples toneladas cada uno. Jeder Stein wiegt Tonnen an Gewicht. De alguna forma fueron transportados kilómetros a través de lugares montañosos. Und auf irgendeine Art und Weise hat man die kilometerweise durch eine gebirgige Zone, Gegend geschleppt. Y fíjense la forma que están juntados. Und schaut euch mal die Form an, die genaue Form, wie diese zusammengesetzt sind. Ni hoy día no creo que sería posible con nuestra tecnología hacer que las piedras encajen el uno en el otro en forma 3D como lo hacen aquí. Ich weiß nicht, ob wir heute eine Technologie haben, die solche große Steine derart bearbeitet, dass die in 3D so zusammenpassen wie diese Steine in dieser Mauer. Además, considerando que son piedras de muchas toneladas. Und denkt daran, das sind sehr schwere Steine. Entonces no hay una explicación así natural, así los incas lo construyeron de esta forma. So, es gibt keine natürliche Erklärung, ja, die Inkas haben das so und so gemacht. Es interesante, si fijas en esta imagen, de hecho los incas construyeron sobre esas murallas y estos fundamentos que hubo antes de su tiempo. Und es ist zu erkennen, dass die Inkas ihre Bauten auf den Grundsteinen oder Grundmauern von diesen Urzeitkonstruktionen gebaut haben. Pero no tenían nada de la tecnología ni la capacidad y se ve muy fácilmente la distinción
de su construcción a la construcción anterior. Die Inkas selber hatten nicht diese Technologie, die diese Urtechnologie hier aufzeigt, sondern man kann klar sehen, ab wo die Inkas dann selber mit ihrem eigenen Wissen weitergebaut haben. Entonces dice, en esos tiempos y también después hubo gigantes sobre la tierra. Und der Schrift sagt, in der damaligen Zeit und auch später gab es Riesen auf der Erde. De hecho, cuando movemos más hacia adelante con la historia, Ja, wenn wir uns in der Geschichte weiter vorwärts bewegen, ¿se acuerdan de los espías que entraron para ver la tierra prometida? erinnert ihr euch an die Spione, die in dieses Land einkamen, um das auszukundschaften? Una parte de su reporte fue lo siguiente. Ein Teil ihres Berichtes war folgender. O sea, dijeron, nosotros vimos a personas grandes que nos intimidaron. Sie haben gesagt, wir sahen Riesen, die haben uns No, richtig... personas grandes. O sea, Wir haben primero große- dijeron, habían personas grandes Ja, sie ahí. sagten erst einmal, es gab große Personen, die haben uns Angst und Schrecken eingejagt. Pero después tenían como esas personas grandes, dijeron otra vez, habían otro grupo de personas también. Und dann sagen sie, es gab noch eine weitere Gruppe von Personen. Dice que vimos allí también los gigantes, que son los hijos de Anak, son parte de la raza de los gigantes, y a nosotros nos pareció como éramos langostas, y así parecíamos también en sus ojos. Und da steht sogar, die Riesen, die Nachkommen Anaks, haben wir gesehen. Ihnen gegenüber kamen wir uns wie Heuschrecken vor. Und so haben sie uns auch angesehen. ¿Entienden? Entonces, esta semilla del serpiente tenían las mismas características que la maleza. So, ihr seht, dass dieser Samen der Schlange genau die Eigenschaften hatten, wie ich vorher erklärt habe, der Samen vom Unkraut hat. Que tenían la capacidad de expandirse con gran rapidez. Sie hatten die Eigenschaft, die Charakteristik, dass sie sich sehr schnell verbreiten konnten. Y ahí vemos la estrategia que utilizaba el enemigo. Und da erkennen wir die Strategie, die der Feind brauchte. Su objetivo era descomponer la semilla de la mujer. Seine Absicht war, die Nachkommenschaft der Frau zu zerstören. Porque él sabía que a través de la semilla de la mujer iba a venir la persona que iba a pisotear su cabeza. Denn der Feind wusste, dass durch die Nachkommenschaft der Frau derjenige kommen würde, der ihm den Kopf zertreten würde, der Schlange den Kopf zertreten würde. Si él podría contaminar aún con una gota de sangre todas las familias de la tierra, Wenn der Feind auch nur in der Lage wäre, durch einen Tropfen Blut diese ganze Nachkommenschaft der Menschen, alle Familien zu verunreinigen, entonces sería imposible cumplirse esa profecía sobre él. dann würde es unmöglich sein, dass diese Prophezeiung, die auf ihn traf, nämlich dass sein Kopf zertreten würde, dann wäre die unmöglich gemacht worden. Entonces vemos en Génesis 6:5 la conclusión de esta expansión de maleza. So, wir sehen hier die Folgen in 1. Mose Kapitel 6, Vers 5, über die Folgen dieser Ausbreitung von Unkraut. Dice que Yahweh vio que era mucha la maldad de los hombres en la tierra y que toda intención de los pensamientos de su corazón era solo hacer siempre el mal. Er sagt, es Jahwe aber sah, wie groß die Bosheit der Menschen auf der Erde war. Ihr ganzes Denken und Streben, alles, was aus ihrem Herzen kam, war immer nur böse. Y a Yahweh le pesó haber hecho al hombre en la tierra y sintió tristeza en su corazón. Und dann heißt es weiter in Vers 6, Jahwe bekümmerte es, den Menschen erschaffen zu haben, und es schmerzte ihn bis in sein Innerstes hinein. Creo que eso es uno de los versículos más pesados en toda la Biblia. Ich glaube, dies ist einer der schwersten Bibelverse, den es überhaupt in der ganzen Bibel gibt. Sabes, muchas veces no entendemos cómo funciona exactamente, cómo las personas pueden ser realmente libres si Dios es alguien que lo sabe todo. Nos preguntamos, ¿cómo puede ser? Wir fragen uns Gott, wie können wir wirklich frei sein? O sea, eso es una pregunta que no es muy claro cómo funciona. Ja, es ist eine Frage für uns, die offen bleibt. Wie funktioniert das? Que un Dios que lo sabe todo Ein Gott, der alles weiß. puede crear a personas que tienen realmente libertad para decidir. Wie kann so ein Gott einen Menschen erschaffen, der wirklich Freiheit hat, sich zu entscheiden, wie er will? Pero acá vemos que
que Dios, el Creador, se pone triste por haber creado a la humanidad. Und hier wird uns gesagt, dass Gott traurig oder bekümmert wurde darüber, dass er den Menschen überhaupt erschaffen hatte. Pero justo cuando todo parece estar perdido, Aber gerade in dem Moment, als alles verloren erschien, se estrena nuestro personaje del día. und da kommt jetzt diese Persönlichkeit vor, diese Person, über die wir heute reden wollen. Dice, pero Noé halló gracia ante los ojos de Yahweh. Aber da steht, nur Noah fand Gnade vor Jahwe. Y el siguiente versículo nos dice, ¿por qué Noé encontró gracia ante Yahweh? Und im nächsten Bibelvers heißt es dann, warum er Gnade vor den Augen des Herrn fand. Dice que Noé era un hombre justo, perfecto entre sus contemporáneos. Noé siempre andaba con Dios. Es heißt, Noah war ein gerechter Mann, seine Zeitgenossen fanden nichts Tadelwertes an ihn. Er lebte beständig mit Gott. Ahora, los traductores bíblicos han tenido muchas dificultades en traducir este versículo en particular. Nun, die Bibelübersetzer haben ziemlich Schwierigkeiten gehabt, besonders in diesem Bibelvers den richtig rüberzubringen. Lo primero dice que Noé fue un hombre justo. Zuerst wird gesagt, Noah war ein gerechter Mann. Y ahí el significado de eso es bastante sencillo. Und die Bedeutung davon ist ganz einfach. Significa simplemente que Noé no practicaba ni participaba de la maldad de su ambiente. Das bedeutet einfach, dass er nicht mit den Sünden und der Ungerechtigkeit aus seiner Zeit und aus seiner Umgebung mitmachte. Pero donde se complica un poco es la frase era perfecto entre sus contemporáneos. Aber wo es dann schwierig wird, wo es heißt, dass an ihm nichts Tadelwertes gefunden wurde. Also er war ein perfekter Mann unter seinen Zeitgenossen. Porque sabemos muy bien que Noé no era un hombre perfecto. Dann wir wissen sehr gut, dass Noah nicht fehlerfrei oder fehlerfrei war. Er war kein perfekter Mann. Entonces, una otra traducción de esa palabra contemporáneos también podría ser generaciones. Otra traducción Eine andere Übersetzung könnte dann also sein, puede ser generaciones. es kann Generationen bedeuten. Esto significa entonces, Das bedeutet also Folgendes. Noé era perfecto en sus generaciones. Also Noah war perfekt oder vollkommen in seinen Generationen. Entonces, no es una cuestión de perfección moral, So, also es geht hier nicht um eine moralische Perfektion, significa que se refiere a su genética. sondern es geht um seine Genetik. O sea, Noé era una persona no contaminada de ninguna forma de esta maleza, de esa mezcla entre ángeles y hombres y Also personas. mit anderen Worten, Noah war genetisch nicht verunreinigt durch diese Verbindung, die es in der damaligen Zeit zwischen Engel und Menschen gab. Fue perfecto en todas sus generaciones. Er war perfekt in all seiner Nachkommenschaft und in all seinen Generationen. Y eso le hizo a él excepcional en la situación, en el ambiente en que se encontraba. Das machte, dass er außerordentlich war im Vergleich zu der ganzen Umgebung und Gesellschaft, die ihn umgab. Porque las otras familias ya estaban siempre cada generación más contaminadas con la semilla del serpiente. Denn die anderen Familien, die anderen Generationen waren alle schon verseucht, verunreinigt durch diesen Samen des Unkrauts. Entonces Dios dijo a Noé, he decidido poner fin a toda carne porque la tierra está llena de la violencia por causa de ellos. Por eso voy a destruirlos junto con la tierra. Hazte un arca de madera de cipres, harás el arca con compartimientos y la cubrirás con brea por dentro y por fuera. Dann sagte Gott zu Noah, ich habe beschlossen, Mensch und Tier zu vernichten, denn durch sie ist die Erde von Gewalttat erfüllt. Baue dir eine Arche, einen Kasten aus Tannenholz, teile ihn in mehrere Räume ein und dichte ihn innen und außen mit Asphalt ab. Ahora es interesante y es triste como que la tierra estaba lleno de violencia, dice. Es ist interessant, hier heißt es, dass die ganze Erde voll mit Gewalt, also mit Gewalt erfüllt war. Se ve como la maldad se ha multiplicado. Man kann sehen, wie die Bosheit zunahm. Vemos que comenzó con una desobediencia con Adán, Und alles fing mit einem Ungehorsam von Adam an. luego el primer asesinato en el caso de Caín. Dann gab es einen ersten Mord im Fall von Kain. Después la semana pasada escuchamos de Lamec que
que él multiplicaba esa maldad Dann sehen wir den Lamech, ein Nachkomme von Kain, in dem sich die Bosheit vermehrte. hasta que estamos ahora donde toda la tierra está llena de violencia. Und hier kommen wir an den Punkt an, wo die ganze Erde mit Bosheit erfüllt ist. Y a la misma vez biológicamente el simiente del serpiente había contaminado toda la genética humana. Und biologisch gesehen können wir sagen, dass der Same der Schlange sich in die ganze Menschheit verbreitet hat, der ganzen Menschheit verbreitet hatte. Pero vemos que Dios tiene una solución para Noé Aber wir sehen, dass Gott hier eine Lösung für Noah hat. y le da instrucciones específicas con medidas exactas de cómo construir el arca. Und Gott gibt ihm eine Lösung für die Situation und er gibt ihm genaue Bauanleitung und Maße, wie er diesen Kasten bauen soll, indem er gerettet wird. Acá pueden ver una ilustración de por lo menos el aspecto que podría haber tenido el arca. Ich habe hier eine Illustration, da könnt ihr sehen, etwa wie so eine Arche ausgesehen haben könnte. Y es interesante porque Dios le dio medidas exactas de cómo Él quería que se construya. Es ist interessant, Gott gab ihm genaue Anweisungen und Maße, wie er diesen Kasten, diese Kiste bauen sollte. Encontré una historia interesante que dice que en el año 1609 Ich habe eine interessante Geschichte gefunden. Im Jahr 1609 había un hombre en Holanda y por casualidad él era menonita. und es gab einen Mann in Holland, zufällig war es ein Mennonit. Peter Jansen. Peter Jansen hieß er. No hay nada más menonita que eso. Es gibt keinen Namen, der mehr mennonitisch klingt als der. Y en este año él se le ocurrió construir un barco de acuerdo a las indicaciones que le había dado Dios. A Noé, perdón. Er entschied sich, eine Kiste zu bauen nach den Maßen, wie Gott es Noah gesagt hatte. O sea, fue relativo. Él no construyó un barco tan grande, pero fue un tercio de la medida, pero fueron las mismas proporciones. So, also er hat das nicht so groß gebaut, wie Noah die Arche baut. Er hatte die in der Skala von 1:3 gebaut. Lo que fue en contra de la forma que construyeron barcos en aquel entonces. Das heißt, es war En contra de la norma. gegen die Norm, wie Schiffe damals gebaut wurden. Y cuando lo construyó y comenzó a experimentar, Als er das also gebaut hatte und anfing zu experimentieren, encontró que pudo cargar hasta un tercio más de carga por encima de los barcos convencionales de aquel tiempo. fand er heraus, dass er 1/3 mehr Fracht hineinbringen konnte als die konventionellen Schiffe der damaligen Zeit. Y entonces leemos el por qué Dios mandó crear una barca tan grande. Also dann barco. lesen wir, warum Gott so ein großes Schiff anwies zu bauen. Porque dice, de las aves según su especie, de los animales según su especie, y de todo reptil de la tierra según su especie, 2 de cada especie vendrán a ti para que las preserves de la vida. Y tú toma para ti de todo alimento que se come y almanézalo y será alimento para ti y para ellos. Así lo hizo Noé, conforme a todo lo que Dios había mandado, así lo hizo. Von jeder Art der Vögel, der Land- und Kriechtiere soll je ein Pärchen in die Arche kommen, damit sie überleben können. Lege ausreichend Vorräte an, dass ihr und die Tiere damit versorgt werden können. Noah machte alles genauso, wie Gott es ihm befohlen hatte. En ese mismo día, entonces llegamos al momento en que el barco está construido y tienen que entrar. En ese mismo día entró Noé en el arca con Sem, Cam, Jafet, hijos de Noé, la mujer de Noé y las 3 mujeres de sus hijos con ellos. También entró toda fiera según su especie, todo ganado según su especie, todo reptil que se arrastra sobre la tierra según su especie, y toda ave según su especie, aves de toda clase. Entraron pues con Noé en el arca de 2 en 2, de todo ser viviente en que había aliento de vida. Los que entraron, macho y hembra de toda carne, entraron como Dios se los había mandado, y después Yahweh cerró la puerta detrás de Noé. An den oben genannten Tag also war Noah mit seinen Söhnen Sem, Ham und Jafet, mit seiner Frau und seinen Frauen seiner Söhne, mit den Frauen seiner Söhne in der Arche gegangen und mit allen Arten von Wildtieren, Herdenvieh, Kriechtieren und vielfältigen gefiederten Vögeln. Alle Lebewesen, alle die Atem in sich hatten, waren paarweise zu Noah in die Arche gekommen. Es waren immer ein Männchen und ein Weibchen,
wie Gott es Noah befohlen hatte. Dann schloss Jahwe hinter ihm zu. Ahora mira cómo Dios obra. Ja, seht euch das an, wie Gott hier wirkt. Y acá podemos ver algo de su carácter. Wir erkennen hier etwas vom Charakter Gottes. Dios siempre crea orden en medio del desorden. Mitten in der Unordnung macht Gott Ordnung. Dice que en el comienzo Dios creó la tierra, los cielos y la tierra. Am Anfang heißt es ja, Gott schuf am Anfang Himmel und Erde. Y la tierra estaba en desorden y vacío. Und die Erde war leer und wüst. Y ahí es donde Dios comienza a traer estructura al desorden, al caos. Und dann beginnt Gott Struktur ins Chaos zu bringen. Ahora nuevamente nos encontramos en una situación de absoluto caos. Und jetzt wieder haben wir eine Situation von totalem Chaos. Y de este caos Dios trae orden. Und in dieses Chaos bringt Gott jetzt Ordnung rein. En este desastre genética Dios llama a los animales según su especie. Und in dieses genetische Chaos, das es damals auch gab, ruft Gott jetzt wie hat's gesagt? Die Tiere vor, Die Tiere vor, según su especie. je nach ihrer Art, ein jedes nach seiner Art. ¿Qué dice Jesús? Hace un jardinero cuando un árbol crece fuera de control. Was macht ein Gärtner? Wie sagt Jesus, was macht ein Gärtner, wenn ein Baum aus der Kontrolle wächst, wollen wir so sagen? Lo comienza a podar. Er fängt ihn an zu beschneiden. O sea, está trayendo orden. Er bringt Ordnung in den Baum rein. Asimismo es que Jesús dice que el Padre hace en nuestras vidas también. Und so sagt Jesus auch, macht der Vater das in unserem eigenen Leben. A veces nos encontramos en situaciones de desorden en nuestra propia vida. Manchmal befinden wir uns in einer Situation von Unordnung in unserem Leben. Y Dios tiene que traer orden. Und Gott muss Ordnung reinbringen. Y a veces nuestra situación es tan complicada. Und manchmal ist unsere Situation so kompliziert. Y muchas veces es simplemente por el hecho de que hemos salido del orden de Dios. Und manchmal liegt das einfach nur daran, dass wir aus der Ordnung Gottes herausgegangen sind oder ausgefallen sind. Y el orden de Dios es tan sencillo que hasta un niño lo puede entender. Aber die Ordnungen Gottes sind so einfach, sogar ein Kind kann das verstehen. Por ejemplo, el matrimonio. Zum Beispiel Ehe. El orden de Dios dice que el hombre deja a su padre y a su madre, se une a su mujer y los dos se llegan a ser unos. Gott sagt, ein Mann wird Vater und Mutter verlassen, er wird eine Frau anhangen und die beiden werden eins sein. En alma, cuerpo y espíritu. Nach Leib, Seele und Geist. Y eso es tan sencillo, Das ist so einfach. pero en este mundo se ha complicado tanto. Aber in dieser Welt haben wir das so kompliziert gemacht. Y los fariseos en el tiempo de Jesús trataron de darle una historia pero tan complicada que esta mujer se casó con él y después murió y se casó y qué pasa entonces. Und dann kamen die Pharisäer und die fanden eine ganz komplizierte Geschichte an. Sie sagten, da gibt es eine Frau, die hat erst einen geheiratet, dann ist der gestorben, hat sie einen anderen geheiratet, dann ist der gestorben und so weiter. ¿O qué pasa con el divorcio? Porque Moisés dijo que podemos divorciarnos. Oder was geschieht mit der Ehescheidung? Moses hat doch gesagt, wir dürfen uns scheiden. En realidad no importa la pregunta, la respuesta de Jesús es siempre lo mismo. So, es ist völlig egal, wie die Frage und welche Frage gestellt wird. Die Antwort ist immer die gleiche. No fue así al comienzo. Jesus sagt einfach, am Anfang war das nicht so. No es el orden de Das ist Dios. nicht die Ordnung Gottes. Es muy sencillo. Das ist sehr einfach. Y con las mismas preguntas con el cual estamos lidiando hoy en cuanto al matrimonio y quién tiene el derecho de decir quiénes se pueden casar y no pueden casar. Und genau auch so zum Thema Ehe, in der heutigen Frage, wer darf überhaupt miteinander heiraten und wer nicht. El orden de Dios establecido es claro y esto no va a cambiar. Die Ordnung Gottes von Anfang ist einfach und die wird sich nicht ändern. Dice entonces vino el diluvio sobre la tierra por 40 días. Y las aguas crecieron y alzaron el arca, y ésta se elevó sobre la tierra. Las aguas continuaron aumentando más y más sobre la tierra, y fueron cubiertos todos los altos montes que hay debajo de los cielos. El Señor exterminó pues todo ser viviente que había sobre la superficie de la tierra. Desde el hombre hasta los ganados, los reptiles y las aves del cielo fueron exterminados de la tierra. Solo quedó Noé y los que estaban con él en el arca. Dann heißt es weiter, 40 Tage lang ergoss sich die Flut über die Erde. Es stieg immer höher und höher, bis alle hohen Berge auf der Erde zugedeckt waren. So löschte Gott alles aus, was auf dem Erdboden bestand. Von Menschen bis zum Herdenvieh, von den Vögeln bis zu den Kriechtieren, alle fanden den Tod.
Nur Noah und alle, die mit ihm in der Arche waren, blieben übrig. Ahora, ¿pueden entender el por qué un Dios bueno, un Dios de amor, causó la inundación? Können wir verstehen, warum ein Gott der Liebe eine Sintflut schickt? O sea, la realidad es que Dios es Dios y no tiene que explicarte las razones por sus acciones. Sondern Gott ist Gott, er muss uns nicht alle seine Beweggründe erklären. El hecho de que Él es Dios significa que Él puede hacer lo que quiere. Die Tatsache, dass er Gott ist, bedeutet, er kann tun, was er will. Cuando una persona me dice así, yo nunca podría creer en un Dios que hace tal, tal y otra cosa. Wenn eine Person zu mir sagt, ich könnte niemals an einen Gott glauben, der dies und das und jenes macht. Yo digo, sí, tienes razón, Und ich sage, ja, du hast recht. porque este Dios es una creación de tu imaginación. Denn diesen Gott, den du hast, das ist ein Gedankengebilde, das du selber gebildet hast. In Por dir. eso no existe. Deswegen gibt es den auch nicht. Pero Dios quiere revelarnos el porqué. Aber Gott möchte uns seinen Beweggrund offenbaren. Quiere que lo experimentamos como un Dios bueno, Er möchte, dass wir ihn als einen guten Gott erfahren, para que podamos entender su corazón. damit wir sein Herz verstehen können. Y aún algo tan terrible y doloroso como una inundación global Und selbst so etwas Schmerzhaftes und Fürchterliches wie eine globale Überschwemmung, cuando lo entendemos en su contexto, lo vemos como un acto de la misericordia de Dios para nosotros. wenn wir das im Kontext verstehen und sehen, dann sehen wir das als ein Wirken, ein erbarmungsvolles Wirken des Herrn für uns. Y es importante que entiendas eso Und es ist von Bedeutung, dass wir das verstehen, para este momento en que tú pasas por una situación terrible y dolorosa, besonders dann, wenn du selber durch eine schwierige, schmerzhafte Situation gehst, para que no le des la espalda a Dios, damit du dann Gott nicht einfach den Rücken zuwendest. es por tu propio bien. Das bekommt dir, wenn du das nicht machst. Y vemos lo primero que entonces Noé hace en el momento que sale de la arca. So, wir sehen, was Noah dann tat, gleich am Anfang, als er aus der Arche dann wieder ausstieg, nach der Sintflut. Dice entonces Noé edificó un altar y tomó de todo animal y de toda ave limpia y ofreció holocaustos en el altar. Y Yahweh percibió el aroma agradable. Y dijo Yahweh para sí, nunca más volveré a maldecir la tierra por causa del hombre, porque la intención del corazón del hombre es mala desde su juventud. Nunca más volveré a destruir todo ser viviente como lo he hecho. Es heißt dann weiter in 1. Mose 8, dann baute Noah Jahwe einen Altar. Dort opferte er ihm einige von den reinen Tieren und Vögeln als Brandopfer. Jahwe roch den angenehmen Duft und sagte sich, nicht noch einmal werde ich nur wegen des Menschen den Erdboden verfluchen. Alles, was aus seinem Herzen kommt, ist ja böse. Von seiner frühesten Jugend an, nicht noch einmal werde ich alles Lebendige auslöschen, wie ich es tat. Entonces dice Dios, pongo mi arco en las nubes y será por señal de mi pacto con la tierra. Y acontecerá que cuando haga venir nubes sobre la tierra, se le verá el arco en las nubes y me acordaré de mi pacto con ustedes y con todo ser viviente de toda carne. Y nunca más se convertirán las aguas en diluvio para destruir toda carne. Und als Zeichen dafür setze ich meinen Bogen in die Wolken. Jedes Mal, wenn ich Wolken über die Erde zusammenziehe und wenn dann der Bogen erscheint, werde ich an mein Versprechen denken, das ich euch und allen Lebewesen gegeben habe. Nie mehr sollen die Wassermassen zu einer Flut werden, die alles Leben vernichtet. Qué hermoso, ¿no? Pero llama también la atención que Dios es consciente de que la maldad en la tierra no terminó con el diluvio. Das ist ein tolles Wort, das wir hier finden. Aber wir sehen auch, dass es Gott bewusst ist, dass die Bosheit mit der Sintflut nicht von der Erde entfernt wurde. Entonces dice, el arco iris va a servir como un recordatorio para mí. Er sagt, den Regenbogen, den werde ich mal für mich als ein Zeichen, als Erinnerungszeichen setzen. Que si por si acaso vuelvo a ver la maldad sobre la tierra, Dass wenn in dem Fall ich nochmal wieder die ganze Bosheit der
der Welt betrachte, las personas que escupen en mi cara y viven como si yo no existo, all die Leute sehe, die mir ins Angesicht spucken und die nicht so leben, wie ich es ihnen angewiesen habe, entonces quizás me va a llegar ese deseo de volver a hacerlo otra dann vez. kann es gut sein, dass ich wieder diesen Wunsch habe, sie alle zu vernichten. Quizás se me va a ocurrir juntar otra vez las nubes y hacer otra inundación. Vielleicht komme ich wieder auf die Idee, nochmal alle Wolken zusammenzuführen und noch eine Sinnflut zu schicken. Y si llega a suceder, entonces tengo el arco iris. Und wenn das geschehen sollte, wenn mir das geschehen sollte, dann ist da immer dieser Regenbogen in den Wolken. Es como la alarma que pones para sacar tu pollo del horno al tiempo. Das ist so, wie wenn du einen Alarm setzt, damit du dein Huhn, das du gerade backst im Ofen, bei Zeiten auch rausziehst, damit es nicht verbrennt. Entonces la próxima vez que ves a un arco iris en el cielo, So, nächstes Mal, wenn du also einen Regenbogen am Himmel stehen siehst, tome el tiempo y dele gracias a Dios dann por nimm su dir gran etwas Zeit salvación. und danke Gott für die große Rettung. Entonces hay algunos puntos claves que quiero resaltar que podemos aprender de la vida de Noé. Es gibt hier einige Punkte, die möchte ich unterstreichen aus dem Leben. Das sind Punkte aus dem Leben von Noah. Punto número 1, nos encontramos en medio de una guerra espiritual. So, der erste Punkt ist, wir befinden uns mitten in einem geistlichen Kampf. Es la guerra entre cuáles semillas van a existir en nuestras vidas. So, es geht darum, um einen Kampf, welcher Same in unserem Leben Raum finden wird. Esa guerra no vemos, pero es una guerra real. Wir sehen den Krieg, diesen Kampf nicht, aber der ist sehr real. Y tiene reales consecuencias para nuestra vida. Und es hat auch für uns reale Konsequenzen. Punto número 2, cada uno es responsable por lo que permite crecer en su propio jardín. Zweitens, jeder von uns ist dafür verantwortlich, welcher Same in seinem eigenen Garten wachsen wird. ¿Entiendes? Por eso es que Jesús dice, habla acerca del asesinato y lo combina con el odio hacia un hermano. So, deswegen könnt ihr auch verstehen, wenn Jesus dann sagt, eine Kombination macht zwischen jemanden umbringen und den Gedanken, ihn überhaupt umzubringen. Da gibt es eine Kombination. Ihn zu hassen, einfach ihn zu zu hassen, hassen, ja, ihn einfach zu hassen, ja. Porque el asesinato nunca sucede de un día a otro. Denn ein Mord geschieht nicht einfach von einem Tag auf den anderen. Comienza con una semilla de odio que germina en el corazón. Es fängt immer mit einem Samen des Hasses an, der in unserem Herzen keimt. Y después del tiempo y con el proceso y la maduración de esta semilla, llegamos al punto del asesinato. Und dann durch die Zeit und durch die Keimung und Reifungsprozess dieses Samenskerns kommen wir dann eines Tages dazu, dass wir tatsächlich jemanden umlegen. Por eso es tan importante identificar esta semilla de odio en nuestro corazón para luego tratarlo. Deswegen ist es so wichtig, dass wir diesen Samenkern des Hasses in unserem Herzen erkennen. La fornicación y adulterio Unzucht und Ehebruch zum Beispiel, nunca suceden de un día a otro. die kommen nicht einfach von einem Tag auf den anderen. Por eso Jesús dice que se trata de la lujuria que está en el corazón. Deswegen spricht Jesus davon, das hat etwas mit der Begehrlichkeit in unserem Herzen zu tun. Y si la lujuria no se trata, eso va a germinar y va a producir esa maleza en nuestras vidas que causan tanta destrucción para familias. Und wenn wir mit dieser Lust nicht entsprechend umgehen, dann wird sie sehr viel Zerstörung in unsere Familie bringen. Entonces es importante que renuevas tu mente. Deswegen ist es von Bedeutung, dass wir unsere Art und Weise zu denken erneuern. Volviendo al ejemplo de mi patio, So, ich möchte nochmal zurückkommen auf das Beispiel, das ich vorher erzählte von meinem eigenen Garten. nos dimos cuenta que podemos batallar contra esa maleza, podemos sacarlo hasta el raíz. Also wir haben gemerkt, dass man dieses Kraut an der Wurzel anpacken kann und ausziehen, aus der Erde herausrupfen kann. Igual solamente es cuestión de tiempo y ya vuelve otra vez la maleza. Aber auch selbst wenn wir es tun, nach einer Zeit wächst dieses Kraut schon wieder. Es que solamente hay una solución para realmente tratar y solucionar el tema de la maleza en el patio. Es gibt nur eine Lösung, um das Thema des Krautes endgültig zu lösen in unserem Garten. Eso es plantar algo en su lugar. Das heißt, du musst etwas anstelle von Unkraut pflanzen. Porque me llamó la atención en los lugares de nuestro patio donde teníamos un césped saludable. Denn ich habe das gesehen, auf den Stellen, wo wir einen gesunden Rasen wachsen hatten,
Es el único lugar en todo el patio donde no tenemos problemas constantes con la maleza. Das ist der einzige Platz, wo wir nicht ständig Probleme mit dem Kraut haben. Eso se llama la renovación de la mente. Und das spricht von der Erneuerung unseres Sinnes. No se trata solamente de tratar con el odio, con la lujuria y con cualquier otro que sean los pecados que tenemos Es guardados, geht nicht nur darum, dass wir ständig diese Sünden, die in uns sind, wie Ehebruch und Mord und Neid, dass wir die ständig bekämpfen und versuchen auszurupfen, auszureißen. se trata también de establecer nuevas creencias, nuevas formas de pensar. Gleichzeitig müssen wir auch neue Gedanken, Gebäude und Strukturen einbauen. Y eso lo recibimos cuando pasamos tiempo leyendo la Biblia y en comunión con el Espíritu Santo. Und das kommt dadurch, dass wir regelmäßig Bibel lesen und dass wir Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist haben. Y por último, Und als letztes, lo que podemos aprender de la vida de Noé was wir von Noahs Leben noch lernen können, es Dios se preocupa por los suyos. dass Gott sich um die Seinen kümmert. Él provee un camino de salvación. Er versorgte einen Rettungsweg für sie. Él da una salida del juicio. Er schenkt ihnen eine Ausflucht vor dem Gericht. Y lo mismo es para nosotros. Und genauso ist es auch mit uns. Jesús dice, yo soy la puerta. Jesus sagt, ich bin die Tür. Los que entran a través de mí serán salvos. Wenn jemand durch mich hineinkommt, wird gerettet. Es interesante que el arca tenía solamente una puerta. Ist das nicht interessant? Die Arche hatte nur eine Tür. Y Dios no dijo, que entran por cualquier lado y con tal que de alguna forma entran en el arco, Gott hat nicht en el gesagt, arca. das gibt's da viele Türen, ihr könnt irgendwo reinklettern, Hauptsache ihr seid drin. Había una sola puerta. Nein, es gab nur eine einzige Tür, eine Öffnung. Y también llegó el momento en que Dios mismo cerró esa puerta. Und es gab einen Moment, wo Gott selber diese Tür verschloss. Pero había una puerta. Aber es gab eine Tür. Había una forma de entrar. Es gab eine Art, eine Möglichkeit, da hineinzukommen. Y era suficiente para todos los que buscaban refugio en el arca. Und die war groß genug, damit all diejenigen, die sich darin retten wollten, auch hineinkamen. Y la puerta de Jesús es suficiente para todos los que buscan refugio en Dios. Die Tür, die Jesus Christus heißt, ist groß genug, für all diejenigen, die ihre Rettung in Gott suchen. Pero llegará el día que esa puerta se va a cerrar. Aber tatsächlich kommt der Tag, an dem diese Tür sich schließen wird. Por eso es que Dios dice el día de salvación es hoy. Deswegen sagt Gott, der Tag der Rettung ist heute. Responden en el momento. Ihr müsst in dem richtigen Moment antworten. Responden mientras la puerta está abierta. Antwortet, während diese Tür noch geöffnet ist. Les invito a que se pongan de pie. Und ich lade euch jetzt ein, aufzustehen.